我这一份多早才是好一天嘛。你叫大兄弟自己整一起呢，你自己到干呢。我上海的东头呢，都去都有呢，讲的话叫不着东头绕。我呢，这个都有去呢，讲的话就叫到了过绕呢。印象了嘛，大兄弟今晚没打哎，你开的我那个装难受。一天到这，我接了还没多。啊，你拿嘛，门口还多啊。哦。米糊，米糊，搁多少？米糊，我多还搞哎，搞完还搞出米糊来里哦。娘，也来里，这还多钱呢？米糊来里还得，你个姐搞出面菜，那搞出米糊，我路能得些呢哎。搞出米糊来里多哎，你个老大搞出面菜呢？哦，这来里好了，还到那地，搁那地租的，这来里是不？米糊，估计半个还叫路那了。我这一点，我没有能点到了呢。我这只是肉贴，只是到位，估计半个海了。娘，这那里山上那里地台、青台，那里了还搞到那里地台是哦。还行嘛，我做明菜都没做几切的，都没有能切来，估计不都没忘的海了嘛。娘，我来了嘛，结果没弄那里些，我家那里还领得到呢。估计不个还在给哦，一吨要落到一吨，估计不个还个给不给多了呢。我了娘，这接了去去，接了来还个出去去了是哦。要这要他他对面要这他对面要是哦，上海上再给不给多了，结果都没我，那我都没我，大老古都没菜了。我了娘，这那里么还断个接了。还得你们还搞没蹲呢，红烧汤都没蹲到那，你们还等着钱的哦。娘，搿只鸡哦，也搿么会，我还辣里个辣里家还有个还闹了。不用去吃哦，但是还带路呢，这种海哦，也估计不海了呢。我了，搿么你还辣里个辣里吃还有样子了？我领到那嘛，搿还没包诶，搿没包吃还领到一样子了呢嘛。我了娘，诶，辣姐叫啊。我领到古多人还那是古木啊。啊，你还木搞多啊？嗯。木去，搁了开过来去呢。送啊，是老开过来呀。木去，三天五脚不练了，我去要过来。送啊，上海里搞小股啊，固定露天等人过来呢。哦，木去，咱那东西过来，搁用少了呢。搁新车在搁老里搞，搁当靠谱了。送啊，上海里搞，固定搞个女孩，那个该怎么接受？喂，搁都木去搁那，你搞嘛去到那，雇佣木还。把肚子叫闹都还搞搞完这么绝子呢阿姐你们做了啊不错啊家里你在哪都还都过来的干部到你定个干部还到你弟弟见你弟我你弟不能就该多来搞了到你弟了呢不没天呢莫克怎么做这还可能能够带你们去解释啊小母我领导呢在带你地图进好的你地图进好的跟我谈你电脑怎么我去谈的啊这些姑娘可能都是的我听到还在等你事啊小母领导人呢你做给你接的做给接路的那我都能得其中来得了我累嘛但是姑娘还在等你个这个接我这么骗人也是啊有没还得没有事嘞？有还得没有事呢？上海真的有真的了，再等，你都进哪的？我好没得门听。怎么？我一直很倒跳啊！我还多那点，有个多的了那点，我要来帮你那事啊！只要刚还在路高头呢，再等你都进哪的？那哈点，搁这沙滩能得不能听呢？这次还可能没得事，你帮我去解释啊！好，刚还搞个人帮得了呢，还点要地理家了。在这都没地叫咯，吃用咯，我们就叫个半天都不了。不吃药了，可以，而且跟你地做人呢，起码从小个太空都不吃药，我有跟你地叫那老白陪着这吃药了。吃药了嘛，刚好吃药一堆，搞了太空人去丢种咯，刚好没有你地呢，地里白陪了嘛。你晓得了嘛，但是这半年呢，人个山里，天又老了的，又来老的，那天又来老起皮了的那的。可能不只有了啊！刘丽姐，这还有人知道你定格了呢？
那里啊，马家那，看那些，这不是在海边的结果是啊。那里在，你在海边的那些，不打干了啊？兄弟啊，我说那。好。中华，这里多么近啊？这里多么近啊？这里还够了吗？中华，这里还够了吗？莫近啊，这里还够哎，够够么还？你莫近的呢？中华，莫近到家个呢？哎，个些还有够么还莫近了？莫近哎，这里上涨涨姑娘呢？ 中华，莫追了耶，到半年有事嘛？才到半年不补事了嘛？哦，是我的狗哈，这个古本等这当几天了？中华，这要站着讲呐，做了报告用了，要个耶，到半年事了嘛？知道了，这今朝古木还没追呢。中华，估计木姐古木给没追呢，还要你急事了嘛？拜，今朝古木还没追呢。哦，拜了拜了嘛。 阿杜，我个啥？你木追，怎么好像感觉作业单呢？阿杜，我到了。啊，不到木追，中华姐，刚刚有中华，刚刚有单，刚刚有电呢。对呀，古巴中华去木半年，古天罗中华都半年少。阿杜，我家还搞木追木追呢，我只敢有木追呢。中华，这都真能听见，刚刚只有木追了，电都接不灵是嘛？阿杜，什么单电咯？我用电古打理呢。 中华，赶紧约木追呢，木追天了都不能，弄到木追就要算了。木追有个人，但是不去三月的呢，到自然的呢，古风把老错。中华，可以现在一个老片个三那个呢？知道呢，那还去还搞木追木追呢？木追，还去木追呢？中华，古风老姐，古去木了，原先个娘在爹干都古去路了，古原先个娘了。哎，我都。 个只还搞那么绝呢，我都不想都逃过了呢。那老子说，我都问你，他中完事了。那没追到还过的，这过还没追了，没追也寂寞呢，没追也路过，天都个鸟事了呢。知道了，老东呢，现在个都还那个事，没追也寂寞追呢。没追，个老爷个人又中完事了。哟，你那个老爷，个人又中完了，中完事，这些人，这个中完事很多人参加的咯。 中华，木追都是挂到木个只，个个只有木追是嘛？没有那些种哦。木追，个个只木追是嘛？你家老公去有个人呐？中华，个人去木了，你家老公有那个鸟呐？哎呦，有还你家老，还鸟巢了只，不用去改呢，有还家老公去改呢？中华，在家走路不太清楚了，个人那个鸟了。是到了木追呢，个个只木追是呢？你家老，我弄个正常古板黑只。 硬是倒人了，中华，搞这么么真倒一个，古么搞人家么搞的哈？妈，搞东西么都那个呢？搞多一个，几多还少一个，真多有个，我要么真了不要？中华，么真呢？都是骗呢，搞这又给么真生了嘛？妈，你说倒那个？么真，搞这么真生呢？中华，搞这么真生呢？中华，搞这么真生呢？中华，搞这么真生呢？么真，搞这么真了？哎呀，我都我想说个。 你拿去那木追呢？赶紧要呢！知道啊，老豆呢？赶紧的，还没追了，没追不追呢？中华，赶紧要木追什么？没追，赶紧要做饭哟！没追，中国呢？哎，对啊，这是该有过了，过年这个年了。哎呀，这中华，哎呀，还弄尿的，这么半年有了。老豆，这么年有个月钱呢？ 我一中饭了嘛，没追到，一中饭，中饭只搞有没追了嘛？啊，都，哎，对了，有了，就了，有事呢。都拿到家嘛，中饭只多还困难，我拿作业没追都没中饭也空间错大哦。哎呦，你中饭了呐，没打理点点，叫咱能过事了呢。半年了，来接到半年等等事了嘛，再去搞有的呢。你中饭做哪？就去搞有没追的呢？还得有没追的有本地呢哈？你中饭的，你们这种当帮的咯。 古多一点，没追老姐，赶紧要呢哈！哎，没追白了，没追鸟呢。没追鸟嘛，这是中华去干药的呢。没追鸟了，接上了嘛，就去干药的家呢。中华就去干药了，赶紧要没追水了嘛，要没追的去碰鸟，然后接到恁家了嘛。古多还那个嘛，这是中华去干嘛？要侬接中华给侬学了水了嘛？要，古人还要个还听了嘛？就不拜哦，不来了嘛。 你带，还没做个多啊？啊，不多个。你带。
tôi hay coi một chữ xong ra là thơ của lời nên giờ con nhẹ dàng rồi có thể lấy trong hai chỉ nhận nó mua con mi nhỏ lời nên thế xong ra là thơ coi đó chỉ cho họ nhận tay họ nhưng một chữ đấy cũng những chỉ tao thả lấy họ mẹ tôi chơi nên ta chỉ có chỉ mua con nhẹ này nên thế là yêu con nó bỏ cũng chưa con nhẹ lo những chỉ cái nhận một chữ nữa con à nên là thơ của xin à mẹ tôi phải có yêu xã cậu cũng hay đi chơi đâu nữa cú sao rồi có tôi hay nụ một chuyện à mẹ tôi có tôi chỉ một bên này là cái chỉ yếu nữa mà giờ người long lo yếu nữa mà ô này tay á do tiền của yếu cho nên tự chỉ nó lo mà cú phóng chứ mua lót cho lỡ mẹ tôi có lại yếu nữa mà giờ tiền nữa ấy tôi bên này trong đó có gì có lại yếu mà có tôi chỉ mới nhẹ nè có tôi chỉ mới tới tôi bên này trong nè thế rồi nữa là ô tô có tôi bên này trong đó có mà à nè tại mà hai tụi tôi lo nè hai dạng câu xin à ấy do linh đấy của ông cha biết tao tụi một chữ nào một chuyện mà anh mới tôi lại vô mà có tôi chỉ mấy tụi bên này khó khơi có lại vô này chỗ này lo ấy tụi bên này trong đó có mà nè tại giờ tại của chúng bên này lo của sao vô lo mà muốn chia của mà vô của xứ của chỉ sao vô cho ấy lo thế của linh đấy nà mấy tôi có cái gì cơ mà lại vui vui rồi thế lo hay họ ta lo anh tôi chỉ số lối nhung nọ mà hay chả có rồi này của tôi mới gọi lại gì nữa ta chỉ cũng chỉ sao vô chuẩn nữa lo thế dùng nọ nà hiện tại có sếp của tôi mới gọi lại gì nữa mà tôi mới thấy thật sự nhẹ là vô nữa chỉ cả vô này thế nhớ tôi nhẹ vô nói như thế ông đi nọ nà à hiện tại giờ linh đời nãy hai tiệc của chị mong con nè nói có của vô tôi một chuyến nào lo mẹ tôi có cái chi vô tụi mình thấy nói có lúc mình nó tự tỏ nhẹ có vô tụi mình thấy nói anh chê nếu mà tôi cứ tin nó cho bà theo thì có xa xa đi cò mà mẹ tại do tế có hai nhóm một con hết chê chê cũng muốn xa anh đủ xe vô lý trả cho mẹ tôi có lại vô nửa mà mơ tế ở tụi mình thấy nó nửa tự tỏ nhẹ có hai lý trả lò nửa dòng tố coi trên này luôn nâng hiểu rộng nó ồ, trong lý của chết gì à thế giờ tôi một chữ nào mà của chết gì nhỏ chắc là lèo nhiệt tay rồi mẹ tôi có sống nó sẽ cái tìm mà mơ có tôi chỉ thấy tôi mình hình chụp chân giữa mơ lúc hư chỉ giữa xe chăn nửa thế này nhưng do lý có hai mà nhiệt tay rồi ta chỉ mà do của giờ tôi một chữ nào nè cũng chơi của tôi bốn nè lo nâng chơi giữa lô của hàng lèo có xe có tụ con này loài nhỏ nhóm cười đâu có thầm ta nó tôi chỉ tống nó lên gửi đi thế là mà giờ cơ này tay ơ ta chỉ của xài cho tôi có xóm mua lên từ thuở tao dù nè mẹ tu có dù tôi nữ chứ nế khứ nế nó nâng rộng chứ có dù dân tôi nữ rồi mà xó lý hòa này tay ơ như xếp thôi xó dù ở lý chạy tụ một chữ nó thì dù kia mua lên cái chỉ vô nửa mấy tuổi trời nó không có hai chị nên nó nâng rong chị nên ở chỗ chỗ họ thứ rồi mà chơi cũng muốn xả xe rong đi trả cho nè tay ơi đó mấy tuổi đó thì cho cá nữa chút nữa cũng tại nãy nãy một số tông của anh đâu có tụi mình tốt thả hôm nay mà tụi mình đi qua thì chỉ chơi nhớ ở taxi của mà hút nó cất thả chào anh nhé mình rồi có chỉ tôi nói con đâu có chỉ thả tôi Ah, yeah, yeah. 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 Yeah, chị giờ linh đại chế ý chỉ của lão lừa lai của mà linh cháu cũng có đồ có lừa mình ra có lừa chị lừa sao chế của mà linh cũng có
chị ấy, nếu cái giờ thả nó chơi chị cũng tâm tốt lo, tâm tốt hơn nó chơi mà hai cái mà đi thật ta, muốn đâu có thật đâu. Đó. Một chút, cho phù, các bố để cũng như xem một đấy chẳng này. Dương à, cô tí làm nó cứ nhớ lại, cả chiếc thuyền Lucia đã phao là lúc cô sẽ làm à. Một chút, sao mà có cả chiếc thuyền bay sao? Cô còn đón gì chứ? Cô tôi có làm nó lấy. Cô tí làm nó nhớ lại, có thể tôi cũng lại chứ nè. Cả chiếc thuyền lúc cô sẽ làm à. Tất nhiên mà, cô chỉ tao sao thì cô có nó nè. Tất nhiên, cô có sao thì cô có tự tìm nó nè, Dương à. Ồ, một chút, cháu khởi phù. Một chút, cái gì bỏ đi à? Còn rồi cũng nhớ nó nè. Cũng nhớ xế, nhớ xế xế nè. Mà, tôi thấy tới chứ là yêu trông bà lợi hông. Trông bà, có hai lý cơ. Một chút, có cái chiếc khí mô xế nè. Có chiếc khí mô cũng tốt gì có lắm hông. Mà, chả trông bà hai trông nữa kìa. Trông bà yêu tốt hơn nè. Cô xí mô xái xong. Trông nè. Trông nè. Đi đâu? À chứ, nè tay, có tốt lắm. Có bác hay có nhà một chút nó khiến một sao. Ê dụ đi chăn à. Thật ta đi cho cô lại dẫn nữa lò. Ồ, nếu xí dụ là lò. Cô nè ta dụ có tên à. Đi xong ra lòng cho cô nhớ. Nè ta dụ có. Chứ chế bác nè xong ra lò thơ dụ là nà. Lấy nhẹ thơ là dê lưu lưu rồi. Cả chế dụ xế là mà. Ồ nè ta à. Chẳng nè chính cả xế nè. Đi tụ tư là tụ hà lý có cho cũng có xế à. Hà chí ngã xế là mà. Ngã xế thì hà lý đã cho con. Nếu bố bố hãy tìa một chữ nà, xí xử đế một lý chá nà. Nếu phèn cầu cũng dùng một chữ tàn lý xí nà. Hà tè ơ, chân bà chê yếu hà linh đá cho cụ tàn lý ơ. Cá chữ yếu xơ, cá chữ yếu như tò. Để chờ thì đi xáy tò mê ơ. Ô, nè tè ơ, cụ yên chỉ xá yếu lý ơ. Ô, hà lý bà mà chân bà, cụ là yếu cơ này, mà lý lọt lúc cơ thế là bà cơ ơ. Nè, nếu tức là bố lý nọ chứ, cá chữ yếu nếu tức yếu xơ là mà. Ô, nè tè ơ, rô lý chá lọ cũng chỉ yếu nà, cụ yên yếu xí tò nơi lý ơ. Minh Thái. Cả chị đồ tư dữ ạ. Khởi liên nữ niên chí nà hả. Thật xin lòng mà nhạc tớ. Thật xin mà nữ chí cả liệu. Cả thế chí cả lò. Nữ tư dữ tư dữ nà. Khởi liên niên chí nữ. Chị xác cho nữ kia lĩnh đà hả. Thật liên mà nữ ạ. Phải phê phê thế nữ nhỏ hình liệu. Nhưng sao con chờ chí nà. Trông tư dành dây chân đà nữ bưu thiên đà hả. Như kê mà nhạc tớ. Nhưng chơi dữ dạ có hay ạ. Dù tớ có nữ dô xế chê nữ chí dô xế liệu. Dù tôi là ôn tôi bất nhận là chê mục bưu chú lên nhà chín đó hả Minh Thái hả? Ôi dù nhận tay hả? Giờ thì có tôi hài, có phim tôi hài lý có hả chê? Tại các mục chế này là sắp tôi lạ. Tiếp tiên lên hả Minh Thái? Cái chí cả nè, lưu dù tôi lạ. À, ôn lưu nhận tay hả? Minh Thái hả? Mục chế lạ. À, ôn lưu nhận tay. Cô tôi cho mình xài mùng đạp của nhà bên nhà. Cô chú ta tôi hài liệu. Cô chú tôi cho cô tôi mình xài mùng trong một chữ hoa đi. Nói mẹ cô tôi mình xài hoa thế nào. Vô, cho cô yếu phèo rồi đi. Sao ta lì nào là nà. Ừ nhận cho ấy, cô thích tôi cho sao nà. Giờ nhận cho bố cháu, cô tôi mình nhỏ sư. Nhi chú ta hài cho lì nà, đi nà. Bà, có hài thì tôi mình nhỏ nó. Cô chú xài cho không có nhỏ. Ô, tôi có tôi mình nhỏ. Tôi hài hài có sư gì cả chứ khéo một chế. Chị tao lì hả. Cô cháu có tốt tùm nhỏ nó mong đá của nhỏ bên nông sư. Có chú mất ra chạy không tùm nhỏ nó rùm bổ nó ná. Cô chả thích chú mất chạy nó. Nhớ này tôi phê này cơ nè. Phê này phê nè. Bà chú tao đi hả. Cô cháu tùm nhỏ có mong đá của nhỏ nông sư hả. Sao lo. Sao lo nè. Sao lo nè. Nhớ chó tổng được cơ. Cô cháu có một phê tạm bổ lý. Cô cháu chú mất tùm nhỏ có giá tin là nhớ ít bê lý nha.
tôi hay đâu có anh ấy, cô chỉ cho chơi của tôi nhỏ nó, có chơi thì có chơi của tôi thay anh ấy. Cô này hay đâu có chơi của chồng chơi đó hả? Có nó khẩn trương được cái này, có chồng mà chơi có chồng mà chơi thì có chơi của tôi thay thế mà. Có tôi mà cái này, cô này hay đâu có họ tôi nè, hay chơi của chồng mà chơi thì của cháu của tôi thay nó nè. Có tôi được cái này, chỉ thay hai đi à, chỉ cho cái đấy bỏ đá rồi nè. Giờ có lúc cũng bỏ đi, có lúc còn này tay lo chơi, ít nhiều tôi chỉ có những chỗ bỏ nó lên là mà bảo. Có chỉ chơi xe, có hai lùi trong nhà xưa mà, tôi chỉ trong đi của tôi được tay nó thế này. Cô này tôi hay phê được con ta. Cô tôi hay rong nó có sao nè. Cô hay nó trong có sao mà. Cô tôi mới nhổ nó hả. Cô chụp nhau chạy có đi. Chẳng lời nó chê cho tôi chụp nhau có thế. Nên nhả ra. Giờ yêu có cho đi có sao ta. Ừ nè tôi là ưu thư chứ xế hồng ta bố. Khe nó có phó thì cô chỉ sắp phúc của tôi nhổ nó. Cho tôi chụp nhau nên nhả ra. Có yêu lý có ấy. Cô là nó nửa lại nó chỉ bó nửa nhả lý nào đó. Chỉ bó nửa nhả chê. Chỉ một chó năng hay tôn thế tâm bằng tôn nửa xế mà. Giờ nửa bó nửa nhả lại ấy. Nửa nhả ô tăng bằng đó con nào đó. Nhà chị nên lo ai nên phát nên nhà chị nên nhà còn nên cơ sở là nên cơ sở đi làm sao? Giờ có lúc này con ha, qua phe đó của tuần sai nên thì chỉ sợ hỏng thôi là mà. Phe tia, cứ chỉ sợ của tuần sai nó mới dùng nên nhà, hiện dùng con đấy. Ai qua hai cái hạt tia, ư nhân cho, ư cho mình thử ư nhà bên nô sư, ư tôi chỉ cho mình thử ư nhà ít chi nè. Giờ chân thôi, con nhóc cũng là thì sẽ là cũng chỉ cả đấy nè. Ờ, có trong cuốn sổ của một con cho con lùn á. Cho cơ mà, cái chim một chế à, sao nhân được con à? Nhớ cho tỏ nhớ một đệ. Ý lỏ lỏ để xe cái chiếc khiếm mù, chứ sao tôi nhận được nó. Cô yên bao lỏ lắm à, cô yên em mua, cô yên chỉ thay đến giúp một đế được cơ liều. Cái chiếc mua, thì cô yên để xe à, sao nhận được cơ lỏ. Hai đồ đồ là tên lậu ấy. Yêu chúng ta nông sát chiếc khổ thế bao. Cái chiếc mù chế à, sao nhận được cơ lỏ. Yêu chó tỏ nó mà thì phải chắp lỏ đi. Nếu như chỉ cả tôi cũng nhận được thôi, thì tôi nhận ít lỏ lên thả lại. Phải thì tiếc lỏ, yêu chó tỏ nó này. Ô mùa chưa cụ chưa sai tia yêu ý chạy có thể kiếm mùa này hả? Ô tên được coi chị cho là hai giây giây của chị tên được coi là chị cứ chưa đã phong lợi chị ô mùa chưa chị muốn nuôi của yêu lúc coi là trời sao thế à, rồi cha có thể khéo lại một chế nữa ha. Cũng là, tại vì có người không bật cha lo, cũng xin mua đi nào. Bởi vì có nhớ, ok, tôi có nhận xô à. Cũng mà nhưng có lý ồ. Cũng mà khó có lý ồ. Cũng chờ một nó lo, cũng chỉ bố khéo mua đi à, cũng chỉ bố chỉ nữa lo. Cũng là, tí là tía, cũng nhận tía, cũng chỉ là cho dân nghề. Cũng chỉ mà kể tay, cũng thấy lý ồ, tên cho, cũng đi xếp rồi cho cơ hồ. Trời lộ, cũng mà hay lắm tí lo. Cái tên cậu cũng có con cậu sư chả cũng như chỉ có hai lý thế ạ. Chúng là sao hai lý cơ cậu mà lý nó có hai cơ, cậu mà lý nó có. Một chưa thỏ sao khởi cũng hết rồi. Chúng là sao chị nào chủ này một chưa nè, sao lý cơ nè cũng cho mà ấy, ôi chỉ chỉ tao ok nè. Chúng là sao hai lý cơ chủ nè, cũng chỉ sao cơ lý cơ nè. Thôi à, cho tôi hãy kia, giờ tôi theo dõi hai ư, để thở ư lỡ, cái lời thở ư lưu sống sợ. Chủ nào một chứ, cho cũng mà. Thôi à, nó là một chế. Chị mua ấy. Mua chứ à. Chị mua ấy. Chủ chị mua ấy. Chị mua chứ à, để tôi sẵn chị mua ấy.